Buatc nyei, buatc nyei, faix gorx, faix gorx mangc gaax. Nor gengh ndau i ndo hnangv. Ni, ni, ni. Faix gorx. Mangc gaax wuov. Ziux nzaic hlo maiv ninh nyanc duqv njiec nyei oc. Ninh daaih kuangx jienv mangc gaax. Nyei lingh yietc ndortv wuov mi'aqv. Yie daaih kuangx, yie daaih kuangx ninh loh mv nzunc yie. Yie kuangx jienv ninh zoi mv nzunc. Daaih fengx jienv guqc guqc nyei loh. Fengx jienv daaih loh guqc guqc nyei. Biauv dorn ninh, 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 ninh. Mangc gaax. Guqc guqc nyei mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Mbiaauc mbiauv ndiev, mbiauv tengx daaih daaih loh ninh. Cuotv loh. Haiz ziux jienv bung mangc gaax. Ninh aac, o, ninh aac. Ninh mangc gaax naaiv. O, mangc gaax naaiv. Duqv daaih hnangv nor dongh mv deix naaiv nyienc kuv sutv lorqc ga'sie. Baac maiv haih duqv longc zinh ndaangc wuov, duqv longc nyei zinh ndaangc dauh dauh duqv longc biaa dauh lomh naaiv. Gauh faix naaiv yaac duqv nzengc, gauh hlo naaiv yaac duqv nzengc. Mv baac ih zanc naaiv duqv loh, buangv 18 niuv 18 ndoqv faaux maengx. Yie bung ziex dauh loh naaiv, duqv ziex dauh ken ziex dauh bungx guangc mi'aqv naaiv. Nzueic gau lorqc mangc gaax, nyanc jangx kuv hnangv deix naaiv. Nzueic gau lorqc, nyanc kuv gau ndongc naaic. Zuqc zungh nyei mi'aqv loh, heuc hnangv mi'aqv loh, mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Zuov jienv naaiv mangc jienv, gengh mangc jienv ninh diux hnangv mangc gaax. Gengh zuqc haaix nor mangc oc, mv zeiz haaix nor mangc naaiv gengh daaih mbutv daaih tor jienv mingh mi'aqv. Diuh gaax naaiv lamh deix dongz aqv, nanv jienv aqv. Cingx ninh ndutv i dauh, i dauh mi'aqv, hlo nyei. Tor jienv daaih gaax taux ndau ndutv mingh. Yie naaiv zuqc mangc loz yie naaiv. Jiem Zou nor, Bienh Jiem Zou dauh. Naaiv nyei gorx mbatc duqv daaih lomh naaiv, biei ndoqv. Huaav nyei gorx saeng-waangc. Mbatc daaih ngau ngau guqc guqc nyei lorqc. Duqv daaih maiv hlo naaiv. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih maaih ziangh hoc longx daaih hnangv njang daaih, hnangv njang dorn naaiv daaih, mv baac mbatc mv duqv hlo duqv faix nyei, daaih nziaauc hnangv lorqc. Naaiv jouh, maaih biei dauh yiem jienv maengx, mv baac gorngv mbatc duqv biauv dorn mv duqv hlo. Yie mbuo i muoz yiem naaiv, yie duqv dauh faix nyei, ninh yaac duqv dauh faix nyei. Mv baac ninh nyei sorc, wuov biei ndoqv nyei, wuov i ndoqv nyei, yie zorqv kuangx jienv zoi jienv huaav mv buatc dongz. Mv maaih mbiauz nyanc benx. Mienh nimc, janx nimc nzengc mi'aqv, mv baac mv zeiz mienh lorqc, janx nimc nzengc mi'aqv. Aengx zorqv nzengc nyei mv bei. Mv baac jangv buatc mbungx mbiaauv nyei, daaih caux ndau daaih mbiauh dorn, baac fengx mv nyanc. Ndiev maaih norm nzangv ndiev. Hitv naaiv mbiauz tiux nor, ninh mbuo daaih fengx nor heuc nor duqv lorqc. Mv buatc mbiauz tiux hitv naaiv. Naaiv nzengc baav nor, dangh lamh nzieqc maiv nyanc nor lorqc. Zanc nor nitv mv baac horpc zuqc nyanc lorqc, mv baac mv buatc nyanc. Dangh nzieqc nor nzieqc nyanc mv baac lorqc, lamh nzieqc. Maaih deix naaic nzieqc maiv zaih nyanc, nyanc kungx japc nyei nyanc oc, nyanc henv gau. Deix hlo nyei, 20 lengh ndoqv, 20 lengh buoz-ndoqv. Naaiv gorngv njang dorn mv baac mangc gaax duqv ndiev go mv go. Mangc yietc mueic m'zing cuotv ndiev go gau mangc gaax. Naaiv mv nangc ndo hnangv, jiex bung ndo. Biaux nyanc loh. Haaix dauh daaih mbiauz nyanc ninh mv tengx yie zorqv. Naaiv heuc buoz hei zeiv muic dongh wuov dauh aqv, zeix lungh zeix ndau. Loz-hnoi mienh gorngv wuov, dongh ninh oc. Naaiv mueiz sorqv dorngh, sorqv biangh. Mueiz sorqv biangh, sorqv ga'sie duqv zuqc nyei loh. Catalina, come say hi to your cousin. Sorry, baby. Keep your hands on her. Pay attention. Mba'hnoi biangh, caux lauh mba'hnoi biangh mungz, mungz daaih sorqv. Nor gorngv jaic nyei sorqv mv gaengh duqv nyei. Sorqv jiex deix mbuo nyei. Mueiz mungv sorqv mba'hnoi biangh. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih, taux naaiv daaih วันที่ 16, ih hnoi 10 hlaax 16. Hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih naaiv nziaauc wuom-zuonx naaiv mbatc mbiauh yaangh, mbiauh junh, mbiauh doqc lo haaix la'guaih mbatc la'guaih daaih nziaauc lorngx naaiv. Naaiv daaih nziaauc. Mbatc jienv duqv dauh mba'nduqv dorn mi'aqv lorqc jangv. Mv baac mv longc lorz se jangv mv longc. Mangc jienv mangc jienv deix dauh mangc gaax hnangv nor. Kuatv mingh lingh mbui. Fatv deix, fatv deix, ok, duqv, duqv, duqv. Bungx jienv hnangv nor zaah. Wuov mbatc duqv dauh daaih hnangv nor hnengx jienv ndiux jienv ndau wuov. A'jangv bungx dauh guangc maiv lorqc, ninh mbuo ih zanc mbatc duqv dauh daaih hnangv nor. Loz ba'sei jaang, gu'nguaaz ba'sei jaang. Maiv haih, oix nyanc yaac nyanc duqv nyei. Nyanc mv baac yietc dauh nor daaih gaux yietc donx lorqc hnangv mbuo gox naaiv nor. Mbuo haiz nduqc dauh hnangv mv gaux Mv gaux buo dauh mienh nyanc nor lueic mv dorh jangx zorqv dauh caux jienv naaic fi-lomh nyei nzuonx mingh nor zoux daaih mv baac buo dauh gaux nyanc nyei lorqc yie mbuo. Zorqv dauh guangc mi'aqv, nzuonx dauh yaac mv haih longc aqv, zuqc guangc aqv. Mv haih longc aqv naaiv. Mbiauh baav gotv wuov, baav ndungv baav lorqc, mbiauh mbungv lorqc mangc daaih. Buatc jiex jieqv nor, yangh nor, baav gotv naaiv buatc jiex jieqv nor daaih baav ndungv lorqc. Nzueic nyei lorqc. Laengz zingh. Hnoi ziangh hoc longx nyei, 10 hlaax 17 hnoi yie mingh huaav ngongh laanh zorqv deix ngongh orv tengx nyei dorn zoux cing-jaa wuov longc. Maaiz ประมาณ 200 lengh, 270 pau nyei dorngx. Daaih ndortv zuqc 1000 lengh lorqc. Maaiz gorngv maaiz ngongh yaac maaiz duqv nyei, mv baac maaiz nor, maaiz se duqv norm mengh dauh hnangv nduov ngongh orv naaic, mv duqv camv. Yietc dauh ngongh naaic maaiz nor, daaih 1600, 1700, daaih 1800 maiv loh, ih zanc mangc duqv jiex naaiv daaih taux 1800 aqv. Mv baac ngongh orv nor duqv daaih mv camv, orv naaic mv camv, maaiz norm mengh dauh hnangv. Aeqv, gorngv mbuo gengh maaiz ngongh gengh zien orv nor, mv taux mbu'naaic mv baac daaih duqv camv nyei, duqv gaux nyei. Nor yie maaiz daaih 1000 lengh deix lorqc, daaih 1200, 1300 deix dorngx mv baac zinh ndaangc naaic mv baac lorqc. Maaih 200, daaih lamh 300 pauh lorqc. Daaih maaih 500 lengh mienh. Nor naaic zin, corc zin nqaai daaih, nyanc benx orv nqaai hnangv. Corc mv zeiz zoux haaix nyungc aqv. Zoux deix baav daaih laanc nziaauc hnangv. Gorngv gengh zoux daaih camv nyei daaih nyanc nor mv gaux, mv gaux nyanc. Se benx yiem wuov hnaangx poux hnaangx laanh mi'aqv, hnaangx poux mi'aqv liuz se naaic, janx zoux nzengc mi'aqv, lai-hnaangx janx zoux nzengc mi'aqv. Liuz yie mbuo dorh deix baav mingh laanc la'haaix hnangv. Naaiv deix gan jienv daaih mangc oc. Deix wuov caux jienv daaih mangc. Yie daaih taux naaiv, daaih taux naaiv ninh mbuo ngongh laanh naaiv daaih. Ngongh laanh ninh mbuo maaic orv nyei dorngx naaiv daaih. Yiem naaiv maaih jaaix nyei mv baac wuov, daaih mbuo maaiz daaih duqv orv nzengc mi'aqv. Baac gorngv mbuo hnangv jaax gorngv nor, daaih ngongh nor, daaih norm mengh hnangv, ngongh orv mv duqv camv. Baac maaiz ziang naaic maaiz orv nor duqv camv jiex lorqc, duqv camv biauc lorqc. Norm dorngx ninh mbuo heuc Yosemite Valley Beef nor, ninh mbuo maaic ngongh orv, daaih ngongh maaic nyei dorngx. Yiem naaiv hnoi, daaih daaih fungx bieqc wuov ตลาด lo haaix, ตลาด daaih zorqv lo haaix, daaih yiem naaiv nzengc. Wuov bieqc nzaaux cie nyei dorngx. Bieqc jienv mienh lorh nzaaux cie. Meih mbuo haaix bung baac haih Yiem meih mbuo mv baac haih zoux duqv hnangv nor daaih nzaaux cie nor, meih mbuo mbuo mienh maiv zuqc nzaaux nor, hnangv nor yaac nyei lorqc. Manc-manc mbuo naaic zoux cuotv daaih lorqc, mbuo yiem haaix bung, yiem haaix ndau yaac maaih, yiem mungv yaac maaih nyei lorqc, mbuo bung yaac maaih nzengc nyei lorqc. Mv baac cuotv haaix laangz, laangz gorn maaiz dingx maiv. Nzaaux taux ga'ndiev, nzaaux taux ga'ndiev bumper wuov, se jaax naaic ninh aah, duqv sorv fingx, duqv sorv fingx, sorv nor sorv, sorv nor sorv daaih. Mbiungc loh, buonv-buonv nyei loh ninh. Dongh nziaaux taux.